aprietas tus dientes de manera involuntaria, entonces podrías tener bruxismo. Esto puede afectar tu salud oral. Algunas de sus consecuencias son sensibilidad, dolor facial o mandibular, grietas o fracturas dentarias o desgaste excesivo. Cuando uno está atravesando esta condición, es importante acudir al odontólogo para poder evitar mayores daños. Si identificaste alguna de estas consecuencias, no dudes en visitarnos para poder ayudarte.